Oke, kembali lagi bersama saya Mas Arcastinger ya. Kali ini saya baru di rumah di Magelang. Nah, kali ini kita akan mencari kotes ya atau cana limbata. Nah, untuk lokasi di bawah sana, nanti kita turun ke sana ada sungai-sungai kecil ya. Pancing kecil. Ini pakai joran yang biasa saya buat untuk casting ini. Nanti sama bapak, tidak sendiri, udah lama mancing bareng bapak. Buru kono kae wingi, Pak. Ra kena wae. Mlayu pisan. Wah. Sampai di lokasi. Nah, iki rada cilik iki, wingi gede banget banyune. Wingi gede banget banyune. Cilik ini lumayan. Umpan. Oke. Pangan, pangan. Pangan. Iya. Langsung poin. Ini banyu gede ra gelem mangan kene iki. Poin 1. Lumayan. Baru nyampe. Kasih cemplung. Sama bapak di sini tadi. Lanjut lagi ke atas. Sayang itu satu, banyak sampah. Ini kalau nggak ada sampah sebenarnya mantap ini. Lagi teman-teman. Ini lagi mana sih? Lagi teman-teman, makan pojok sana tuh. Oke, 2, 3. Yes, strike. Dapat lagi. Lumayan. 2.
Ini air agak kecil ya, jadi enak buat mancing kotes. Kalau airnya gede nggak asik buat mancing kotes ini. Taruh wadah dulu. Kedua, nah, kalau mancing di sini nggak bisa diem, lompat sana kemari. Pak, Pak, tok meneh. Boleh apa yang ki? Ana apa? Pajar gondi yang? Pajar gondi? Oh, ana lebih. Dara kalau pajar gon kel sing pajar. Pajar yo kok tinggal munggah, Pak. Ini cacingnya sudah agak gede kono ya. Remeng pangan biar. Tuh. Iya. Pojok sana ya. Isi. Heeh, jiro lu. Duh. Duh. Sisiknya tak aneh. Gamul buta. Jero tenan iki rong iki, Pak. Bandole oleh nyantol. Lah goblokno. Wah, jero tenan iki. Oh, bandole sing nyantol, Pak. Wah, jero tenan. Wah, kalau seru ya. Oh. Coba oke, nyantol ngene. Ora kena, Pak. Kita juga boleh gumul. Ayo, gumul buru kan butuh iki kayak. Lempit bandale paling. Ih, nyantol di bawah sana. Nyantol. Apa ana sing manjer? Tuh, bawa buru-buru. Lumayan ini. Kayaknya pancing loro, Pak, ana sing manjer oleh iki.
Sekeli wae. Benang. Oh, ana sing manjer. Ana sing manjer. Apa? Ngambil ya sih. Masih. Kan lagi tunggu. Kopes. Oh, oh. Yang nggih. Nggih angsal iki alit-alit. Lanjut. Trek. Kecil. Ojo sana kita kan. Ini dapat kecil nih. Set. Pilih. Rồi itu. Angin ya kan ya. Alfu. Berapa ini? Hah? Angin le. Ini cilik-cilik ini. Udah, cilik.